Merhabalar. Bugün Temu'dan beklediğim araç çizik giderici diye bir şey geldi. Bunu sipariş verdim. Bu da yaklaşık 1.25 civarı falan oldu. Alalı galiba. O civarlardaydı. Şimdi bunu test edeceğim. Bakalım gerçek mi yoksa fake bir ürün mü? Hadi bunu test edelim, görelim. Şöyle benim arabanın arkasında ufak tefek kılcal çizikler var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şurada. Ve başka birkaç yerde daha var böyle küçük çizikler. Araba biraz kirli ama olsun. Orada deneyeceğim şimdi. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Önce paketini bir açalım. Çok işe yaradığını söylüyorlar. Videolarda falan tabii ki Temu'daki yorumlara pek güvenemiyorum. Ama aldığım birçok ürün güzel çıktı. Yalan yok şimdi ya. Hani ne söyleyeyim. Bazı ürünler gerçekten. Mesela bugün termos aldım. 3 tane bardağı var böyle kahve için. Bence küçük ve başarılı bir şey. Evet, böyle bir tane minnacık sünger. Ve bu da o iddiasını gösteren zımbırtı. Şimdi bundan birazcık sünger alalım. Ne tarafını alıyoruz anasını satayım? Yazmıyormuş ki. Neyse bir siyah tarafına mı alalım? Yok şu beyaz tarafına mı? Nereye alalım ya biz bunu? Sürüyorum siyah tarafına. Ne renk acaba? Aha, komple açıldı ya lan. Elimde kalacak şimdi. Çıkmıyor ki. Kapağı mı kapalı bunun, anlamadım ya. Bu ne be? Krem gibi bir şey. Evet, çıkmaya başladı. Şu. Böyle bir dalga. Şimdi hadi bunu arabanın o kısmına uygulayalım. Bu da benim gorilim. Merhaba goril. Evet, şurası. Şöyle bir yedirelim. Bir de işe yarıyormuş. Ya pek sanmıyorum. Bunlar böyle biraz asparagas şeyler ama. Sanırım sadece bu, ne biliyor musunuz? Bu bir macun. Macun atıyor şu an buraya. Vallahi arkadaşlar, size şu kadarını söyleyeyim, bu hikaye. Tamamen hikaye. Ne yaptı biliyor musunuz? O çizik olan alana dolgu uyguladı. Yani buna ne oluyor? Macunlamış oldu orayı. Oraya bildiğiniz macun attık yani. Daha beyaz oldu anasını satayım. Hiç belli değildi en azından çizik. Şimdi orası beyaz oldu. Ne oldu yani? Demek oluyor ki bu ürün çöp. Evet, goril de öyle diyor. Temu. Çöp. Yani 1.30 mu dedim? 1.20 mi? Bir daha bakalım. Kaç almışız Temu'dan bunu? Ya bu tarz şeylere girmemek lazım. Siparişlerimizi görelim. Tamam, teslim. Teslim bir şey geliyor. Evet. 1.52. 1.52 almışım. Şu ürün. Ve çöp. Olsun. Denedik. Yanıldık. Bir boka yaramadı. Hani denemedik demeyiz yani. Çünkü gördüm reklamlarında böyle siliyorlar bilmem ne falan, araba parlıyor hani gibi, yani çizikleri yok ediyor falan gibi. Öyle bir dünya yok. Ha bu arada araba direksiyonunuzu böyle sağa sola çevirdiğiniz zaman bir ses yapıyorsa, onu da şimdi videosunu göstereyim size. Şimdi bakın.
şurada piston amortisör kulakları var. Bunları açın. Ve içine VD40 sıkın. Korkmayın. Sıkabilirsiniz. Çünkü içinde bunun rulmanlar var. Şöyle göstereyim. Ve direksiyonunuzun daha hızlı ve daha seri döndüğünü göreceksiniz. Yani direksiyonda böyle tık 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 böyle vurma sesleri falan geliyorsa sonra kapağını tekrar kapatın. Bitti gitti, bu kadar. Şimdi diğerine de aynı şekilde. Zaten bütün pasları sökecektir. Orada hiç pas kalmayacağı için o sesler de kaybolacak. Şöyle hatta bir tornavida yardımıyla içinde kalan pislikleri de alabilirsiniz. Şurayı silelim. Yani çünkü bu tortuları falan yukarı çıkartacaktır VD40. Paslanmaya karşı da mukavemet sağlayacaktır. Bunlar mesela gres lekeleri falan var. Bunlar tabi artık işlemini yitirmiş. İsterseniz buraya sıvı gres de sıkabilirsiniz. Sıvı gres de olur. Ama ben VD40 sıkmayı tercih ettim çünkü paslanmalar gördüm. Sonra böyle taktıktan sonra yerine vurarak oturtuyoruz. Olay bundan ibaret. Zaten geçen gün farları parlatmıştım. Görüyor musunuz farları? Sıfır farlarım oldu. Far yenileme işlemi çok güzel geçti. Araba biraz slash. İşte arabaya sticker, ön kaputa ve arabanın üstüne sticker yapacağım. Öncelikle bir arabayı gerekiyor. Onu da başka bir videoda çekeceğim. Yorumlarınızı alayım. Nasıl olacak, nasıl edecek? Bilgilendirme mesajı, bilgilendirme videosu yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay. Tekrar selamlar. Maalesef dayanamadım ve stickerları yapıştırdım. Bunu da bu videoya ekleyeceğim. Stickerları yapıştırma videosu çekmedim. Çünkü o kadar çok zaman aldı benim için. Çok fazla uzun sürdü. Ayarlamasıdır falan filan. Bazı değişiklikler yaptım. Ön tarafa yaptım ama arabanın tavanına yapmadım. Bir tek sürücü kapısının yan tarafına bir İngiliz bayrağı yapıştırdım. Yani araç İngiliz ve İngiltere'de yaşıyoruz. Türk bayrağı yapıştırıp ırkçılık yaşamaya da gerek yok. Hepsi bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bazı videolarım olacak. Yine tekrardan böyle araçla ilgili bilgilendirme videolarım olacak. Bunları kaçırmamak için takipte kalın ve lütfen bir nokta dahi olsa yorum yapın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı alayım. Teşekkür ederim.